Basgang December talni Cibrite Ciba o halni romai Christmas banik engna thangai tongo Gamsa Kapra Baptist Church ni bekhaktai Christmas banik kam cha borok te 2024 Jamling Baptist Pastoral Circle Gamsa Kapra Baptist Church o halo joto hasani lokorongno Mazrane bagi kobokha Pastor Molendro Deburma Sinikai tono mazar kahamang bagai ang Pastor Molendro Deburma o Jamling Baptist Pastoral Circle ni koroksa worker ang Singling Baptist Church togo. Tam bus ringka. Actually sung norkno ringman ingke kini beskango 14 and 15 December o bisini kini Christmas bani te sabrok te panda khlaijaknai abo kini thai ingkaro Gamsa Kapra bazar hatibo. Bo he khlaijanai. Sung abo kini circle tongo sung circle bai ke salai te kini committee be ke sung kini baningno sariti sanon bagai sung ajago tamnai sung motha thugui sung ajago bania thummu mutongnai aro phalanai palainai te aba ke sung aro ni hampano 30 metrista stall sung aba ke sanamani thagui tongo ngaba ke aro motha borok ajugai manai te sak je musungui tongnai phalani musungui tongnai borok bo ajaga thagui asep nahri man Motane bare te manya borok ke dokana diman. Abono sung je kono borok musungui tokhanke sung borok asep kaham rejakpan Ke pandawa tam tong sang musamang baherok kunung mosum to tong. samung numung Musamang rok. aw sung abo agebo sung khlai phaiba taklai mo baike sung filba 5 times sung khlagani thangai togo ajago chini resamung musamung rok tongnai te aba haike sung motha borbo asep kahamna hanai te aba haike sung chini program no sung sanamai sung je mansak naithorinan bagai sung sai tolai togo Christmas boniko kebo chief guest maja fan kyo tong. Sung also like sini Southern North Baptist Association ni Executive Secretary sini Sir Reverend Barendra Debroma bo chief guest ngai bo ko club narak phane Ni khakti bo hai wan sum tong kisa lokorna ko katar sidi. Las. sung abono sung simi sung oro Christmas bani eba sabrok ter lai awasak successful unglak sini na hamung abono sung jo to pal banyo sung o panonok lakante kahamnai ambagai sung joto sudu o circle ni borong simia patar ni gana gini circle teje mansak sudu obo Christian ok simia non Christian obo pai o jago borok asep no nahar manai te sengmel baksa borok botong thubai man painai te aba hake sini na hamung kai sung beskango Christmas te bisiketa o salok no nahare no sung o panano khlagani thangai tom Jara rakai busarok simungnai. sini jora hangkai ko beskang 14 te 15 December Time kai. jora hangkai sung phalnai rokno advance sung jora renai aba hake sung also laja hangkai sini ote panna kai sung aba sarego sarta hai aba hai jora roko sung senglainya aba hake salai te kaisa kasajangnai kok hangke sini de stall sung mothar koronanyo abno karibo phatarni je musungui tongnai Christian thun non Christian thun norok je musungnai rok sungmai kerengdi sung oro screeno kokdung dama rinai arni bisingtini norok sungmai kerengi manai amai